Apakah lo tahu, makhluk dan fisik aneh ini sempat membuat geger publik? Pada tahun 2018, makhluk berkaki empat dengan kepala mirip manusia ini dikabarkan telah datang dari Gujarat, India, dan telah berkeliaran di desa Gulapali, distrik Jagitala, Telangana. Makhluk ini dikatakan sangat berbahaya karena telah menyerang petani di India. Lantas, apakah makhluk ini benar-benar nyata? Ya, benar. Makhluk ini benar-benar ada. Namun yang harus kalian ketahui, makhluk aneh ini sebenarnya bukanlah makhluk hidup, namun sebuah patung silikon hyperrealistis yang dibuat oleh seniman pemilik akun Instagram Laira Maganuko yang diberi